ja tuletan siis meelde võistkonnad 39 Jonne Roomaer, Raiko Jool, 52 Keili Karu, Kert Karu, 35 Alina Krasulja, Toomas Kaurson, 51 Olga Jakovleva, Aleksei Lavrovski, number 4 Katrin Saks, Ailar Sarapuu, number 8 Heleri Kivil, Allar Kivi, number 48 Sergei Borissov, Marina Borissova, 28 Laura Kuusemets, Peep Kivil, 49 Karmel Virkus, Aavo Sambla ja 50 Veronika Kaldma ja Armand Piilak. Aga nüüd minu poolest on kõik valmis, starter on valmis, finish on valmis ja lähevad need neiud. Ettevaatlikult, ettevaatlikult alguses. Mõnel ei olnud veel ka kepid kinnitatud, aga pole hullu. Ja 10 neidu on läinud siis. Ai, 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 tule tagasi. Ai, see Katrin ütles, et see on raske tõus. Ja nii ta tundus, ta teadis seda täpselt, et see esimene tõus, kui sellest üle saab, siis pärast seda on lihtsam. Ei ole olla midagi. Terve talve ootas, kuni sai oma stardi kätte, nii et tubli, tubli. Ja mehed siis... Võite vaikselt hakata juba tulema vahetuspaika, sest mehi on, tugevaid mehi on palju ja tugevaid naisi on veel rohkem. Ja selliseid võrdseid võistkondi, kelle peale siin panustada ei teagi, võibolla... Tomas on arvast, et ikka kõivab krostu võib. Nii. Vaatame siis naisi neideselt metsaseest. Ja sõidavad siis ka nemad kolm korda, 1 kilomeeter. Ja Aava naeratud, sest tema on väärsest, kes jätkate naeratuda, et tema on kõige väärs võitnud. Nii siis, 10 võistkonda segaklassi teates ja esimene vahetus siis, neidude vahetus on käimas. Ja tulevad, tulevad, ei ole siin midagi. Ja Heleri kamab ka esimest starti tegemas ja Veronika teisena. Ai, ja Veronika kukub, aga õnneks on tüdrukud ees, katavad ära kaadri. Mis tähendab seda, et... Jonnel oli võimalus, aga ei. Ja läheb siis Allar meestest esimesena. Ja veel üks kukkumine, nüüd Jonne. Tuleb, et on kukkus tagasi nii-öelda, et kui Veronika enne kukkus, siis nüüd võis tema kukkuda. Ja peaks olema 7 võistkonda, kui mu mälu ei peta ja praegu viimasena siis Kert Karu läks ringile. Ja Liina annab Toomasele. Toomas peab nüüd... Tavai Toomas! Täitsel tahtnud pead, Toomas jaksab. Ja nüüd tulemas veel siis ka Olga Jakovleva ja Marina Borissova oma esimeseks vahetuselt. Ja ootame siis veel metavahet Katrinit, aga temal on aega. Ei ole kiiret kuskile, nii et... Ja läks siis Aleksei Lavrovski ja nüüd ka Sergei Borissov. Nii,
mees on siis vaata. Loodame, Tarmand ei juuda. Mul ei nii, vaata kõik siis ta. Ja Katrin on head sõitu teinud, tule tule, varsti saad puhata. Ma ei saa tarvan, kes on otse. Tule otse, ära sealt ringi hakka minema. Tobli, tobli, aga nüüd tulemas juba metsa vahelt siis. Ma vaatan, ma kuhu astus võib-olla. Jah, sest see ei saa kõrge. Allar kivil, nii et... Katrin, kas... Nüüd on kohe näha, kuidas Arman nüüd tuleb. Võtas siis ennast tadapisi sinna poole. Jah, õige. Taktika, Katrin. Nüüd sa saab vaadata, kuidas Ailar naistega hakkama saab. Ja Heleri Kivil siis rajal liidritena ja vahetus ka nüüd Katrin Ailerile. Tublid, tublid, nautige, nautige. Aga ära teistel ette jäi nüüd, väga tubli. Ja Ava Karmelile. Teisena vahetus kolmandana anti, vahetus siis Laura ja Peep. Ja neile on täna Veronika, saab kohe minna. Ei ole hullu, ja tubli, tubli, praegu neljandana. Neljanda tuleb. Ja Toomas Alina ja ka Jonne sai rajale mindud. Ja Keili Kert ka kohe kohe. Siis üle ära no alla. Niimoodi Ja tulemas ka Sergei Borissov. Ja on kaheksandal kohal siis praegu Sergei ja Marina. Aga proovi siis suusad teispidi jalga panna. Kui olepidi libisevad, siis tuleb teispidi keerata. Nii, olga ja oleks ei oleks, ei tuleb ka, aga juba tulemas ka Heleri. Tegemas ka 9. Võistkondale ringiga. Nii et on päris pikakse vahe läinud esimese ja järgnevate vahel, nii et saate nautida, aga ringiajad on ka olulised, nii et pole midagi. Ja lähevad siis Olga Aleksei, aga nüüd liidrit siis. Alla siin. Läheb eelimast kordorda Olga Aleksei. Ja nüüd siis. Karmen teisena. Ja kolmena. On Laura. Ja siis tuleb ka 10 võistkond, juba Aile on väga head sõitu käinud. Ja Veronika. No. Neljandana, nii et kohad teisest kuni neljandani. Keegi jääb medalit, aga kes? Ja ka diplomita, nii et kolm võistkonda on läinud. Ja nüüd see staadion läks ilusti Veronikal, nii et... Ja Katrin, vaata, see esimene mägi on kõige raskem. Mis toimus? Mäel siis Aava kukkus ja... Ja tõmbavad siis ikka sellise tarvimisega. Ja Raiko läheb ja Jonne siis rõõmsa näoga ja nüüd... Ja nüüd siis ka Toomas
ja Liina sai tavavahetus antud ja kohe-kohe ka Kert ja Keili. Väga tublid. Ja kaheksa võistkonda on siis läinud. Ja tuleb juba metsavahet siis oma eelviimast vahetust Allar ja Andmas Ellerile siis teata vahetust üle. Ja vahe läheb aina suuremaks, kuigi teised kuni neljandad saavad oma vahel tööd teha, aga ja liidrid lähevad eelviimasele vahetusele. Ehk üks meeste vahetus jääb neil veel. Ja ei ole paista veel teist kohta. Ei ole. Ei teist, ei kolmandat, ega neljandat. Ja nüüd nad tulevad saas meeste vahest. Ja ikka see kolmik on koos. See tähendab seda, et Taavo küll alguses kukkus, aga nüüd on ta teinud tubli töö ja tõustnud teiseks ja sealt on siis veel ka üks naisimene. Teine kolmas koht on siis jagamisel siin hetkeseisuga. Ja Marina siis tulemas üheksandana. Ja Karmel ja Laura saavad siis teise kolmandana mindud. Marina läheb üheksandana oma vahetusse. Ja siis Toomas on hästi kõvasti teinud tööd ja tõstnud oma võistkonna juba neljandaks, nii et ja Liina on juba oma fännidega, nii et ettevaatustarge ette astuge ja olete neljandad ja viies siis praegu Veronika ja Armand, nii et ja tulemas siis ka kaheksanda koha võistkond, numbrid 51-151, Olga ja läks. Teie nüüd viies võistkond läks Jonne Raiko, Jonne siis oma viimasele vahetusele. Ja tuleb siis Kert ja annab poja koha Keili üle. Ja kentel siis raja peal julgelt on klassika jäljed. Ja nii, Heleri tuleb ja kui kõik läheb ilusti ärme ära sõname, siis võitjas ei peaks kahtlust olema. Aga suusasport on kord juba. Ja Katrin tuleb ka ilusti, nii et kõik võistkonnad on ilusti rajal. Ja liidrid vahetavad Heleri Kivil annama Allar Kivilile teatavahetuse üle ja kohe ka Katrin annab Ailarile, nii et kui seda paari ringi oleks, oleksite teised. Nautige, ilus kevad ilm. Ja tulevad koosti. Laura ja Karmel meie Tiina veel kõik. Täiske Eesti vahepeal läks ka Ailar oma eelviimase ringi seisma. Ja nüüd siis Aavo ja Peep. Ja teine kolmas. Erinevat värvi medalid on mängus.
Ja Veronika siis on taas tõusnud, tõstnud oma võistkonna neljandale kohale. Tule, tule, tule! Ja... Läheb siis ka 9. koha võistkond vahepeal. Ja... Armand läheb ja Veronikal on tänane tööpäev tehtud. Ja Liina tulemas siis viiendana ja Toomas läheb. Ja aga on ka Jonne teinud väga hea vahetuse siin. Viiendad, kuuendad lähevad. Ja Toomas nüüd viimane vahetus temagi jaoks ja Jonne Raikole. Ja tuleb juba võitja ja võitja tuleb finishisse nüüd kohe-kohe. Allar Kivil ja Heleri Kivil Ida-Virumaa meistrid aastal 2016 segateate sprintis. Ja Aleksei Olga siis oma eelviimast lõppu tegemas. Ja Keili andmas Kerdile kohe-kohe vahetust üle. Tubli-tubli! Keilil on kõige rohkem fänne siin staadionil, nii et võtab kohe tuju rõõmsaks, nii et... Nii ja nüüd! Peep ja Aavo, Aavo ja Peep! Ei, Aavo ikka tuleb siit! Küll natuke peemmemme raja pealt, aga ta teab, et siit ta võtab. Ja... Aavo Kormel teised ja Peep Laura kolmandad. Väga tublid. Nii et võite juba vaikselt hakata diplomeid kirjutama. Ja Ilar siis Katrinile. Katrin üks ring veel. Kaks on juba tehtud, kaks kolmandik on seila taga. Väga tublid. Aga Ilar teeb siin väga häid ringi aegu, nii et pärast tuleb vaadata. Eda vajatust! ja nüüd, mis toimemas? Kes keda? Kas Kivi Õli või Avi Nurme? Mis siin saab? Ei, Kivi Õli võtab ära ikka oma. Ja sellist finishit veel neljas, viies koht, nii et väga tublid. Väga tublid. Prits meid lendas, nii et ja kuuendana siis Raiko ka head sõitu teinud, nii et... Tublid, tublid! Ja täna jäänud siis veel mõned finishid ja siis on tasustamine. Ja Marina tulemas andmas kohe Sergeile üle siin oma viimast vahetust. Ja ei ole tol enam rohkem vaja sõita. Da, nii, väga tubli ja Sergei läheb oma viimast ringi tegema. Kaheksa võistkonda on siis
ilusti rajal ja nüüd Kert tulemas finishisse ja Olga tulemas andmas oma vahetust. Tublid, tublid! Raske, eks ta ole. Rada läheb aina, aina pehmemaks, nii et ja Olga siis viib oma võistkonna 9. rajale. Nii et nüüd võite natukene veel maha sõita ja siis ütlen eraldi, mille laudasustamine. Ehk siis orienteeruvalt kell 13.00 on laudasustamine. Ootame ilusti ära viimase võistlejad ja ära teeruvalt kui 13.00 olge valmis veerad tunni pärast on naudasustamine medalid, diplomid ja võitjatele siis ka väikesed Eesti Pagari auhinnad amba vahele nii et veel üks võistkond ootamas siis teate vahetust. Ja, aga ma arvan, et ta teab juba, kuidas minna. Ja tundub, et tuleb Katrin, sest kisa on metsavahel. Ja tulebki, nii ta on. Väga tubli. Kõige suurema häälega sealt metsavahel tuleb alati Katrin. Nii et. Ja tulemas ka 8. koha võistkond finishisse. On siis Sergei ja saab enne tead. Tubli, tubli. Ja Sergei siis. Kaheksada nii, aga kuhu ta läheb? Sõida, sõida, lihtne öelda. Nii, ja viimasele vahetusse siis. Väga tublid. Ilusti vastu pidanda. Nüüd siis, ringi aeg on oluline. Vana Ilar, nii nagu jaksad. Ja rajal veel kaks võistkonda. Tublid, tublid. Ja tuletan siis meelda, kui peab siis... Kuna kunstund on ka olemas veel Pannjärvel, siis 9.10. peaks olema viimase lume võimuses. 9.10. aprill siis, kui kõik läheb plaanide kohaselt alguni. Esimene päev peaks olema kuusas rots ja teisel päeval pikkatud distantsid. Pühapäeval siis Ida-Virumaa meistrivõistlused pikkadel distantsidel. Loodame, et nii palju peab ja tulevad siis ilusti. Parima Narva võistkonnana sellel disipliinil siis Olga Jakovlev Aleksei Lavrovski. Nii et Lucia ja Narska komanda. Malatse. Ja Olga siis nüüd võttis lõpuks numbri ära. Enne siin mitu starti juba sõitis numbriga. Nii et ja Aleksei siis lõpetamas nii et ja Olga läheb ka siis teda õnnitlema. Nii et 10 minuti pärast taudasustamine. Ja siis saate oma medalid, diplomid kätte. Nii et
üks võistkond veel rajal. Võistkond number 4. Katrin Saks, Ailar Sarapuu. Ja väga tublid, näete, narvalased ilusti aitavad siis. Väga tublid. Nii et... Järve spordiklubi koostöös Ida-Viruma Spordiliidu ja Eesti Vabariigi kaasabil siis seda võistlust täna siin korraldasid. Kohtunumme metsade vahel ja täname kõiki osavõtjaid, kõiki kohtunike, kõiki osavõtjaid, nii et tänud, et tulite. Ja kolmandad Ida-Viruma meistrivõistlused siis teate sprintis on varsti ajalooks saamas. Üks võistkond veel rajal. Ja tundub, et see võistkond tuleb, sest hakkab jälle lärmi tulema. Väga tublid! Ja järelikult jäi kõik mitte jäänud rajale neidudel. Nad on mõlemad siis täna juba võistelnud ja ootavad ka medaleid. Tubli, tubli, väga head sõita siis. Ailar teeb nii, et... Jaa, väga hea. Ja ma loodan, et saab musi ka seal finissis. Nii. Ei saanud. Aga pole midagi. Elu on karm, aga õiglane. Piret, kas maudasustamise teeme väljas? Väljas. Väljas, selge. Nii, siis lähme vaatame mõne laua, mõne tooli.